Hallo Diana, schéin iech ze gesinn. Hallo Dokter Anna, schéin och iech ze gesinn an ech si frou mat iech schwätzen ze kënnen. An ech soe Merci fir mat eis dat ze deelen, wat der erlieft hutt. Ech muss awer soen, datt ech opgereegt sinn, well et meng éischte Kéier ass. Mee et ass scho wichteg fir Iwwerliewender iwwer Intimitéit an och Sex ze schwätzen. Wéini hat Dir Äre Schlag? Dat war 2011 am Juni op mengem zwieleften Hochzäitsdag. Ech hat 34 Joer, dat ass jonk. Ech war am gaange meng Carrière opzebauen. Ech hat zwee kleng Kanner an ech hat e gutt Bestietnis. Et war schwiereg, fir nees an d'Liewe rëmzekommen, fir nees onofhängeg ze ginn. Intimitéit a Sexualitéit sinn immens perséinlech, privat. Duerfir elo schonn am Viraus Merci, fir eis driwwer z'erzielen. Wéi ass dat elo? Wat huet sech geännert? Wann een e Schlag huet, ass de Sex lo nëmmi dat éischt u wat een denkt. Mee wann een nees heem kënnt bei seng Fra a Famill a wann ee wëll kussen a sech als Fra fillen, sech schéin a sexy fillen, Wousst ech net, wéi ech dat mengem Dokter sollt soen. Ech wousst awer, datt et wichteg wier. Ech hunn do mat mengem Mann geschwat an ech hat Angscht, wärend dem Sex nees e Schlag ze kréien. Nom Schlag hutt der iech do manner attraktiv gefillt? Jo, mee ech hu mech net als Fra gesinn, net als ganz Fra oder gefillt, mee wéi e klengt Kand, dat Hëllef brauch. Ech hunn Hëllef bei alles gebraucht. Ech hat déi éischt Deeg Wëndelen un a mäi Mann huet mech och frësch gemaat. Dir hutt iech als Kand an engem Fraekierper gefillt? Domadder muss een eens ginn, an dat huet och déi eege Sexualitéit, d'Erotik an d'Attraktivitéit betraff. Dat ware vill Changementer. Et ass gutt, datt ee sech ëm mech këmmert, een dee mech wäscht, een dee mech upeekt, mee no engem Schlag ass dat och nees anescht. Mäin Empfannen ass anescht, meng zwou Säite si scho verschidden a spiere sech verschidden un. Meng lénks Säit hunn ech net gespuert, wann ech déi ugepaakt hunn. Heiansdo hunn ech och wéi, wann ee mech do upeekt. Jo, déi Muskelspastik ass e grousse Sujet. Wéi gesäit dann elo d'Intimitéit mat Ärem Partner aus? Ech hunn e gudde Partner, mir kennen eis scho ganz laang. Mir hunn eis als Teenager kennegeléiert, sinn zesummegewuess an hunn alles ausprobéiert, och sexuell. A wéi ech de Schlag hat, jo, do hu mer nees bei Null ugefaangen. Ech souz am Rollstull, hee wousst net, ob ech gutt am Bett géif leien an heen dann op mir. Mir hunn eis nees misste frësch openeen aloossen. Ech war an der Klinik a konnt dann awer och mol heem kommen an den éischte Weekend, wéi eis Kanner net do waren, war alles romantesch dekoréiert ginn an ech hat Angscht wéi en Teenager virun der éischter Kéier. Mee et war schéin, intensiv, well mer ganz openeen opgepasst hunn. Deemools virun 10 Joer konnt ech mech nach net esou gutt beweege wéi lo. Ech konnt och net gutt leien an hien huet mir missen hëllefen aus dem Rollstull. Mir hunn duerno zesumme gekrasch. No engem Schlag freet ee sech, Soll ech liewen? Ginn ech wierklech nach enker frou? A fillen ech mech ganz als Fra? Mee wann ee säi Kierper versteet no engem Schlag, wat geännert huet, da kënnt eng nei Intimitéit an eng nei Freed un der Sexualitéit. Geet drëms eng nei Relatioun zu sengem Kierper opzebauen an eng nei Erotik opzebauen. Jo, et ass komesch, ech duecht ni un Intimitéit mat mir selwer. Dat mécht ee wann een Teenie ass, duecht ech. Dorunner hunn ech ni geduet, war ze vill beschäftegt. Wéi ech do awer de Schlag hat, hunn ech mech mat mir beschäftegt an ech hunn do u meng Intimitéit geduecht, mat mir selwer. An dat ass super an ech hunn eng nei Form vu Spaass entdeckt. Hutt Dir mat Ären Dokteren doriwwer geschwat, iwwer all dat? Dir sidd déi eenzeg bis elo, där ech dat alles gezielt hunn. Si wollte mir net nolauschteren oder verstoen an hu mech do un anerer verwisen. Do sinn ech och net weiderkomm. Ech wousst net, datt et Sexualtherapeute géif ginn. Eng aner Doktesch sot mir, datt ech jo awer elo net gelähmt wier an datt ech jo mech beweege kéint trotz dem Schlag an huet mech net verstanen, datt ech Angscht hätt an ech mir Gedanken doriwwer géif maachen. D'Dokteren hu sech gewonnert, wat ech mir fir Froen do géif stellen iwwert déi natierlechst Saach vun der Welt, dem Sex. Dat deet mer leed ze héieren. Sexuell Gesondheet ass awer wichteg an dat sollt en Thema sinn. E gebrachenen Aarm kann een heelen, mee wann engem seng Sexualitéit futti geet, si vill Leit ouni Rot. Schued, datt se net gelauschtert hunn. Mee komme mer mol nach emol zu der Spastik. Dat kann e Problem ginn. Jo, bei der sexueller Erreegung sinn d'Muskelen immens ugespaant an do konnt ech mech bal net beweegen. Dat muss een nom Schlag léieren oder domadder eens ginn a mat der Spastik léieren ze liewen an dat Bescht draus ze maachen. Ech hat Angscht e Schlag ze kréien duerch déi Muskelverkrampfung, well ech mech bal net beweege konnt. Mee dat war kee Schlag, ech konnt mech einfach net entkrampfen. Dofir soll ee sech entspanen a sech op d'Mateneen konzentréieren a genéissen, datt ee mat enger anerer Persoun zesummen ass. Sech net op d'Muskelverkrampfe konzentréieren, wat ech och rausfonnt hunn, datt déi Spastik nach en Orgasmus kann ausléisen. Also Spastik kann negativ si bei der sexueller Stimulatioun, mee erméiglecht op där anerer Säit sexuell Erreegung. Jo, dat léiert ee mat der Zäit. Mäi Schlag ass 10 Joer hier. E Schlag bedeit net, dass d'Sexuelliewen op en Enn ass. Nee, et kann alles gutt ginn, wann ee säi Kierper vun de Gedanken trennt. Wann een ze vill schlecht Gedanken huet a mengt säi Partner wier ofgestouss vun engem, Ech ginn e Beispill, Ee Mount no mengem Schlag konnt ech mech net hiewen an do ginn et jo awer da Positiounen, déi een net ka maachen. Ech erënnere mech u mäin Ergotherapeut, an deem hunn ech gezielt, wat ech fillen, wann ech mat mengem Mann intim sinn. A mat deem hunn ech dann trainéiert, fir mech um Bett ze dréinen, ouni d'Hëllef vu mengem Mann, a fir d'Kraaft ze hunn, net just um Bett ze leien. Dir gitt wierklech e wichtege Message un all Mënsch, deen duerch déi selwecht schwiereg Zäiten duerch e Schlag geet an en immens wichtege Sujet uschwätzt. Et wier wichteg fir Iech gewiescht, all dat mat Experte kënnen ze beschwätzen. Op Ärem laange Wee hutt Der dat alles selwer geléiert ze meeschteren. Ganz wichteg ass wierklech déi eegen Intimitéit, déi ee selwer mat sech huet an och kenneléiert. Ech hu misse léieren, wéi mäi Kierper geännert ass nom Schlag an ech muss soen, ech hu mech a mech verléift. Dat ass wichteg, dass ee sech selwer leide kann. Dir hutt Iech an Äre Kierper misste selwer nei entdecke léieren. Nom Schlag fillt ee sech selwer ganz schlecht, et fillt ee sech ellen. Och mat menger Famill war ech alt alleng, well ee sech freet, firwat ech. Et ass ee mega down an et stellt ee sech vill Froen. Du hunn ech psychologesch Hëllef gefrot, mee do war ech op daf Ouere gestouss. Gestouss. Net ze verstoen. Dat ass awer wichteg an huet mat esou villem ze dinn. Eben och alles wat mat Sexualitéit ze dinn huet, muss en Thema sinn. Elo Diana, nom Schlag sidd Dir schwanger ginn. Wéi war dat mat der Schwangerschaft deemools? Dat war e Seegen. Knapp 3 Joer nom Schlag, Juni 2013, war ech anescht. Wann ee mengt d'Liewe wier eriwwer an du entdecks, dass du en neit Liewen erwächt, ass dat dat Héchst an enger Relatioun. Dat war fir eis a fir meng ganz Famill eng wonnerbar Situatioun. All Mënsch huet eis ënnerstëtzt an dat war eng Experienz, dat de Schlag eis net ënnerkritt an datt mir de Schlag Meeschter goufen. Am Fong war et den Ufank vun eppes Neiem an net d'Enn. Merci Diana, datt Dir eis erzielt hutt vun Ärem Liewen. Thank you.